Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз адгьылҵысра иахҟьаны иҭахази ахәра заузи рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла 40 нызқьҩык иреиҳауп. Ас еиԥш арыцҳара ҳтәылаҟны иаразнак ақәҿырҭит. Еиҿкаан агуманитартә ҟазшьа змоу аусмҩаԥгатәқәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр аофис хадаҿы иаартын ацхыраара аизакырҭа. Ҳтәыла ауааԥсыра, абизнесуаа, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа уҳәа зегьы арахь иааргоит амаҭәа, афатә, ажәтә, ашьҭаларҭатә ааҵәақәа уҳәа зда ԥсыхәа ыҟам зегьы. Аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны ареспублика абиуџьет аҟнытә Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи ацхыраара рыҭаразы иазоужьуп 300 000 доллар. 100 000 доллар дәықәҵахоит Ҭырқәтәылаҟа, 200 000 доллар Шьамтәылаҟа. Ҳтәыла араионқәа зегьы активла рхы аладырхәит агуманитартә цхыраара аҟаҵараҿы. Араионқәа рҿы еиҿкаауп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟәшақәа. Уахь досу илшо неигоит. Хаҭала Гагра араион ԥаралагьы, фатәы-жәтәылагьы ацхыраара ҟанаҵеит. Аҳәынҭқарра аԥарала иҟанаҵаз ацхыраара иадҳәалан асоциалтә ҳақәа рҿы ирацәамзаргьы ианырҵо акомментариақәа ухаҿы иузаагом. Аԥсуа диаспора ахь инхо аҩтәылакгьы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аума, иуадаҩыз аекономикатә ҭагылазаашьа ҳанҭагылаз аума, ацхыраара ҳарҭон. Ажәлар ирылшо ҟарҵоит, аха аҳәынҭқар иазурыжьугь иашаны исыԥхьаӡоит. Ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳара ҳшышьақәгылаз, ҳара агәи агәаҵәеи шҳазҭоу, ҳара рыцҳара иақәшәаз дшеилаҳкаауа атәы зҳәоуп аҳәынҭқарра иалшазар. Сара ирацәасшьаӡом, егьмаҷасшьаӡом, уи аҳәынҭқар иалшо уа дара ирбап, аха иашаҵәҟьаны ихәдаганы иҟарҵеит ҳәа сыԥхьаӡоит, избанзар, Анцәа ҳҭоумыргылан иахьа ахьҭа иҟоу, амлакра иҟоу, ачымазара аҿкы ашьҭахь абри аҩызара рыцҳара иҭагылаз, хымԥада, агәцаракра аҭахуп. Аибашьра анцоз Аԥсны, Ҭырқәтәыла ҳауаажәлар инхо шаҟа еидкыланы маҭәеи, ҩытәи, фатәи ҳзаарҭиит, уи ҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом. Аиаша сҳәап, сара имаҷымкәа Ҭырқәтәыла ианысҵахьеит, ҳара ҳахьнеиуаз аԥсуаа ахьынхо акәӡамызт, аҭырқәцәа ахьынхозгьы рыцҳара иақәшәаз ацхыраара иҭахуп ҳәа ҳәаны иҳацхрааз аҭырқәцәагь ҟалеит ҳәа. Уи ҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом. Ҳара иаҳуалуп акы, адин, ҩба, ҳара еизааигәаны инхо ҳауп, ҳҭоурых ҳхаҳмыршҭып, ажәытәгьы ыҟан, аҿатәгьы ыҟан. Уи ацхыраара ацкы ууроуп есқьынагь, убасҟан ауп ауалшәара захьӡу. Ҳазхазҵаз Шьамтәыла инхо ҳауаажәлар, аԥсуа жәлар ахьынхо аҳәынҭқарраҿы изныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳцара, уи ус имариаӡамызт ҳа ҳазхаҵарагьы, политика цәқәырԥа адунеи аҿы иҟоу. Убри иааины ҳазхазҵаз, убра иахьаланхо ҳажәлар, ҳажәлар Анцәа аизҳара риҭааит, аха ҳажәлар уи аҳәынҭқарра иахьынхо аҿы ҳаҭырла иахьазыҟоу, ҳара зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳцаны иаҳбахьоу рҭагылазаашьа агәахәара иаҳнаҭо, урҭ зыцынхо, ҿаҵак ача зыцеиҩызшо, урҭ ацхыраара рыҭара ҳара иҳақәнаганы иаҳуалны исыԥхьаӡоит. Дасу илшо, дасу иламыс ишиҵанаҳәо. Шәанаџьалбааит, абри асоциалтә ҳақәа рҿы иаха саԥхьон, исзыршомызт, аиаша шәасҳәоит, иҳахьи ҳарҭ аԥсуаа? Ҳара ҳгәахы ҳәықәыжьны, аҩнақәа ҳрыҵажьны ҳаҟоуп иахьатәи амш азыҳәаны. Арыцҳара иақәшәаз, ҳара ҳажәлар, идарагьы атрагедиа рыхьит, избанзар, иара абри иахьыҟалаз аҭыԥқәа рҿы адыгцәа ахьынхо аԥсуаагьы Ҟаисыр ҳәа иахьыҟоу, убра аделегациа Аԥсны афырхацәа, анацәа рхеилакқәа сыманы сцахьеит сара, Сҭампылынтәи уахыки-ҽнаки амҩа ҳанын, убрантәи аҟабарда ҷкәын даан абра дҭахеит. Убри иан лҿы ҳцоит ҳәа ҳцеит, убра ҳабжеиҳара аума, ҳара ара шаҟаҩ ҳаҟада? Аҳәсақәа, ахацәа, ахәыҷқәа ҿаа-ҿаауа, ҳара ҳауаажәлар уа инымхозаргьы, уаҩык иаҳасабала ҳара ҳпроблемақәа нырҵоит. Иахьа ахәыҷқәа, иахьа уажәраанӡагьы раҵгара иаҿуп амнахьиа абарҭ еилаҳаз аҩнқәа рҿы, ҳара ара аҩнқәа ҳамамзаап. Анцәа диныҳәааит абри арыцҳара иҟалаз азыҳәаны Аслан Гьаргь-иԥа абри аҩызара арыцҳара дахахаҵгылаз ҳаԥсуаа имҳәаӡакәа, иҟаиҵаз закәи, ҳара аҩнқәа ҳамаӡам ҳәа ҳақәгылеит. Абас еиԥш, згәы цәамсоу ауаҩра ҳалаӡамкәа зегь ҳаҟоу џьыршьоит, убри ауп сыгәы иалоу. Иаарласны иӡбахоит адгьылҵысра ахьыҟалаз агәыҳалалратә еидара адәықәҵара азҵаарагьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.